Maannakkorpiaq klassedomeri Asmus Juul siggarpoq. Kalaallit oqumigaarlutik aallartittussanngorlutik. Hansa Olsenip iluatsinngitsoorpaa, Savalimmiormiulli saassussip talerpiata tungaaninngaanniit. Måleriaraluarparlu. Målmand kiserngorulluinnaqqissaarlugu isertinngitsoorlugu arsaq. Minutsit 18-it ingerlanerinnaanni Savalimmiormiut saassussingaatsiaraluarput, tassalu nummer 10, Helle Olsen, isertitsigajalluinnarluni. Kinguarsimasut paatsuungalaaraluarlutik ajutuungajalluinnaqqissaarput. Alaavik. Savalimmiormiut iluatsitsigajalluinnaqqissaarput. Kalaallit arsarneq tigummivaat maannakkut, talerpiata tungaatigut siumoriaraluarpaat Karl Lyberth iluatsinngitsoorlugulu. Michael Petersenip arsaq tiguaa. Tassa takusinnaavarput Anton Kreutzmann maannakkut isersimasoq. Anisimasorlu takusinnaavara Lars Sandgren. Anton Kreutzmann Kaassassumminngaanneersoq aamma qeqqata tungaanut assut sakkortuumik arsarsinnaasoq. Maannakkut kalaallit arsaq tigummivaat, Hans Ludvigsenip assut akiuulluaqqisumik arsaq siumorpaa. Kisiannili Savalimmiormiut kinguarsimasut siumorlugu arsaq. Anton Kreutzmann frisparkertitsivoq. Savalimmiormiut arsaq talerpiata tungaaninngaanniit tigummivaat, nummer 3 Finn Johansenip siumorpaa, kisiannili arsarneqarlutik Anton Kreutzmannillu talerpiani tunniuteriaraluarlugu iluatsinngitsoorpaa. Tassa takusinnaavara oqaatigereerikkattut Lars Sandgren anisimavoq iluamik ullumikkut arsarluannginnami siornatigortut arsartarnermisut. Sungiusarnermi assut arsarluartarsimagaluartutut oqaatigineqarsinnaavoq, kisianni niululaarami tassa seeqqululaarluni. Taanna pissutigalugu sungiusaasutut qularnanngitsumik paarlatissimavaa Anton Kreutzmannimut. Savalimmiormiut siumoriaraluaraat, Lars Olsvigip maannakkut arsaq siumooqqippaa. Kisiannili iluatsinngitsoorlugu aamma talerpiata tungaanut Savalimmiormiut Finn Johansenip arsaq tiguaa. Talerpiata tungaaninngaanniillu Kari Reihim. Qeqqanooriaraluarpoq kisianni iluatsinngitsoorlugu, kisianni Savalimmiormiut arsaq suli tigummiuarsinnarpaa, talerpiata tungaanut Michael Danielsenip Kari Heimimut tunniuppaa. Taassumalu maannakkut arsaq qeqqanooriaraluaraa. Målingajalluinnaqqeqqissaarpoq maannakkut Savalimmiormiut arlallit straffesparksfelt iluani arsaq pilerguttaqattaarpaat. 48-llu arsaq qeqqanooriaraluarlugu arsaq anisippaa Alaavik. Aappassaa tassa Savalimmiormiut assumut saakkattali isertitsigajalluinnartaqattaarput. Hans Ludvigsen ullumikkut arsarluaqisoq piareersarpoq isimmissallugu. Hans Ludvigsen Nattoralimminngaanneersoq Paamiormiu. Savalimmiormiut arsaq tigoqqippaat, siumoriaraluarpaat kisiannili Lars Olsvigip arsaq angumereqqalaarlugu. Malunnartumik Savalimmiormiut arsarnerup immikkoortup aappaani assut sukataarnerujussuarnertut tassalu arsaq tigumminngaatialerlugu. Qularnanngitsumik sungiusaasuata iluamik oqarfigisimavai. Angusaa pitsaginagu. Maannakkut Anton Kreutzmannip qeqqaninngaanniit arsaq ingerlappaa. Tassalu saamiata tungaanut Ejnar Iversen offsideqqavoq. Tassa Ejnar Iversen arsaq utaqqivaa. Kinguarsimasut qimmullugit arsaq utaqqillugu. Tassalu offsiderluni frisparkertussanngorput. Savalimmiormiut saassusseqqipput kisianni Lars Olsvigip niaqummillugu arsaq Iluatsinngitsoorpaa kisianni målmandi tamanak Niels Davidsenip arsaq tilluppaa kisianni frisparkertutut imaluunniit offsiderunarput, linjevogteri iluamik takunnginnakku aatsaakkanneq offsiderunarput. Suu, offsiderput maannakkullu tassa Hans Ludvigsenip arsaq siumoorpaa. Michael Petersenimut, Michael Petersenip siumoorpaa, Ejnar Iversenilu saamiata tungaanut aallarsarpoq. Ejnar Iversenip arsaq iluatsinngitsoorpaa arsaarneqarluni. Maannakkut Christian Kreutzmannip arsaq tigoriaraluaraa iluatsinngitsoorpaa akeqqanilu naallerlugu frisparkertitsilluni. Lars Olsvigip kinguarsimasut aqulluavippaat kinguarsimasut tassalu sweeperitut taaneqartarluni kingullersaalluni arsartuni. Suulimiormiut målmandiata Pia Strømip Finn Johansenimut tunniuppaa, Ejnar Iversenip tassa malersuigaluarpoq, taakkulu tuniorallutik iluatsinngitsooqattaarpaat. Hans Olsen Anton Kreutzmannimut tunniuppaa qeqqata tungaanut. Qeqqata tungaaninngaanniit Anton Kreutzmann imaluunniit Anton Mathiussenip talerpianooriaraluarlugu arsaq isertinngitsoorpaa. Suli Savalimmiormioq ataaseq arsaaffiup avataani kissassortoq maanngaanniit aallakaatitsinninngaanniit takusinnaavara. Indkastertussanngorpoq Finn Johansen. Kingumoorpaa bakkeqatiminut. Savalimmiormiut anføreriannut. Johannes Jakobsen. Kisianni Hans Ludvigsenip arsaq tigoriarlugu qeqqanooriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugulu Abraham Hansenip qeqqata tungaanut arsaq aallaruppaa siumoorlugulu. Talerpiata tungaanut Savalimmiormiut arsaq tigumivaat. Tigumiuarsinnarpaat. Kingumoorlugu Finn Johansen, Finn Johansen piareersarpoq qeqqanuussallugu arsaq. Qeqqanooriaraluarpaa. Kisiannili iluatsinngitsoorlugu. Dommerip takunngilluinnaqqissaarpaa. Savalimmiormiut ilaat arsartut ilaat qitiasuut tigullugu nusooraa. Dommerip siggarfiginngitsoorpaa. Aap, tassalu maannakkut Karl Lyberthip Ulrik Ringstedimut tunniuppaa Hans Olsenimut qeqqata tungaanut, Hans Olsenip arsaq siumooriaraluarlugu iluatsinngitsoorlugu. Taavalu Christian Kreutzmannip siumooriaraluarlugu arsaq anisippaa. Finn Jørgensen, Klaksvíkiminngaanneersoq, Klaksvík Idrætsforeningiminngaanneersoq. Indkasterpoq. Oqaatigineqarsinnaanngilaq aamma Savalimmiormiut uagutsitulli landskampeqarpallaanngillat, nunanut allanut unammisarsimavallaanngillat, aamma aatsaat iluamik saqqummeriartulerput uagutsitulli. Pingajussaanngikkunik aatsaat sisamassaa landskampeqarput. Tassalu oqaatigisinnaavara, nutaaginnangajassuupput aamma 1980-imi unammigatsigit kingullermik. Taamaallaat tallimat ullumikkut ilaapput. Amerlanerpaani landskampeqarsimasoq taamaallaat sisamaannarnik, sisamariaannarluni landskampeqarnikuusimavoq, tassalu Abraham Hansen. Sinneri ataasiakkaannguup ataaseq marlulluunniit annerpaamik. Maannakkullu Savalimmiormiut saamiata tungaaninngaanniit hjørnertussanngorlutik. Qularnanngitsumik immaqa Savalimmiormiut naatsorsuutigisimassanngikkaluarpaat taama kalaallit arsarluartiginissaat. Tassami una assut utikulagamik maani oqaloqatigisarnerisigut angusarussaarsimanertik sapaatip akunnera kingulleq. Qallunaat ungdomslandsholdini tassa taakkunani arsartartut amerlanerpaartaat første divisionimi Danmarkimi arsartartuummata. Assigiinnarsimallutillu tamarmik ataaseqarluni. Maannakkut hjørnerput kisiannili målmandip iluatsinngitsooraa. Savalimmiormiut niaqummeriaraluaraa Michael Petersen iluatsinngitsoorpaa kisianni Hans Ludvigsenip. kalaallit indkasterput, Hans Ludvigsenip Christian Kreutzmannimut tunniuppaa. Christian Kreutzmannillu arsaariaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu. Kalaallillu indkastertussanngorlutik imaluunniit Savalimmiormiut indkastertussanngortut Hans Ludvigsenip tigoriarlugu miloriukkaluarpaa. Maannakkut Anton Kreutzmannip siumoriaraluarpaa sakkukinaarlugu. Savalimmiormiut qeqqanooriaraluarput Lars Olsvigillu arsaq avammooqqippaa, tassalu maannakkut Anton Kreutzmannip arsaq tigoriaraluarlugu iluatsinngitsooraa, kisianni arsaq tigummiuarsinnarpoq, Ejnar Iversenip tigoriaraluarpaa itigarlugu. Christian Kreutzmann saamiata tungaaninngaanniit aallaruppaa maannakkut siumoorlugu Anton Mathiassenimut. Anton Mathiassenillu inortunngilaa, kisiannili pangallaqqajaarluni arsaq anisittoorpaa indkastertillugu. Savalimmiormiut arsaq qeqqata tungaaninngaanniit aallaruppaat, Abraham Hansenip siumoorpaa Kari Reinheimimut, taassumalu kingumooqqillugu. Paul Sundskarip siumooriaraluarpaa, kisianni Karl Lyberthip tiguaa. Lars Olsvigillu siumooraluarlugu iluatsinngitsoorpaa aamma. Arsarnermi minutsit 12 maannakkut ingerlareerput. Tamarmillu assigiinnarput. Anton Kreutzmann arsaq qeqqaninngaanniit aallaruppaa, siumoorpaa Ejnar Iversenimut, Ejnar Iversenillu qeqqanooriaraluarpaa. Kisiannili Savalimmiormiut kinguarsimasugut ilaasa målmandiminut utertippaa, taavalu målmandip maannakkut saamiata tungaanut miloriuppaa. Kisianni Karl Lyberth talerpiata tungaaninngaanniit arsaarpaa, kisianni ajatserujussuarluni. Karl Lyberth ajatserujussuarpoq straffesparksfeltip avatinnguatigut. Kalaallit frisparkertussanngorput. Tassa maannakkut arsaq utaqqiinnarpaat, takusinnaavara Anton Kreutzmann piareersartoq. Isimmitsissallugu takusinnaavara aamma Savalimmiormiut paarlaassussai, qasaaviit pingasut maannakkut kissassermata avataata tungaani. Karl Lyberthillu arsaq qeqqanoorpaa maannakkut, tassalu iluatsinngitsoorlugu. Offsiderput, tassa utaqqisut marluk. Savalimmiormiut taanna sungiusarluarsimavaat frisparkernermi siuariataartarlutik, taamaalillutillu akeqqatik tassa kalaallit offsidertittussanngorlutik. Maannakkut Lars Olsvig siumugaluaa Anton Kreutzmannip iluatsinngitsoorpaa. Anton Kreutzmannillu siumooraluarpaa, Savalimmiormiut saassussigaluarput, kisiannili siumugaluat Lars Olsvig Madsen qeqqata tungaaninngaanniit iluatseqqillugu siumoorpaa. Kisianni Savalimmiormiut qeqqata tungaaninngaanniit saassussipput. Imminut sungiusimasorujussuit takusinnaavakka tunioraatillaqqittorujussuullutik. Maannakkut isertitseriaraluarpoq, kisiannili målmanditta Niels Davidsenip torrallavillugu arsaq tiguaa. Maannakkullu siumuungaatsiarpaa Anton Kreutzmannip. 48 tiguaa siumooriaraluarlugu, kisiannili maannakkut Anton Mathiassenip saamiata tungaaninngaanniit tiguaa. Kisianni qeqqanooriaraluarlugu iluatsinngitsoorlugu. 48 saamiata tungaaninngaanniit qeqqanut qeqqanooqqippaa. Iluatsinngitsuugaalli Lars Olsvig Madsen siumooqqillugu. Maannakkut kisianni takusinnaavara iluamik saassussisarnerup iluatsippiarneq ajoramik, halvlegimi siullermi periarfissaqarnerugaluarlutik. Assorlutik maannakkut oqumigaaleriaramik saassussisarnerat iluatsippallaarneq ajorpoq. Karl Lyberthip frispark siumoorpaa. Kisiannili iluamik inuttassaqannginnami avataanut anivoq. Savalimmiormiut målmandiata avataaninngaanniit iluanut straffesparksfeltip iluanut iserteriarlugu arsaq tigullugu saamiata tungaanut tunniuppaa. Maannakkullu Hans Henrik Olsen saassussisarfitta talerpiata tungaaninngaanniit indkastertussanngorpoq. Michael Petersenillu arsaq siumooraluarpaa, Lars Olsvigillu takusinnaavara. Taanna arsartartut sungiusimanngivikkamikku offsidetseriaasarneq. Siumut sakkortuumik isimmitsisoqalersorlu. Savalimmiormiut tamangajassuarmik siuarrattarput arlallillu offsidertittarlugit arsartugut. Maannakkullu frisparkerput, imaluunniit offsidernikuummat frisparkerput. Hans Ludvigsenillu talerpiata tungaanut Anton Kreutzmannimut tunniuppaa. Anton Kreutzmann ungasianinngaanniit iserteriaraluarpaa. Torrallavillugu kisianni målmandi eqqorluaavillugu. Maani 40 meter missaaninngaanniit sakkortungaatsiartumik Anton Kreutzmannip iserteriaraluarpaa, målmandillu siumooraluarlugu arsaq anisippaa. Hans Ludvigsenip arsaq avaa indkastertussanngorlunilu. Soorlu halvlegimi siullermi isiginnaartoqarsimanngikkuni qalipaatilimmillu fjernsyneqartoqanngikkuni kalaallit tungujortunik atisaqarput. Savalimmiormiullu qaqortuinnaallutik tungujortumik aappalaartumillu titarnertalimmik saamiata tungaatigut. Michael Danielsen indkasterpoq, kisianni Hans Ludvigsenip arsaq siumoorpaa indkastertillugu. Finn Joensenilu indkasterpoq kingumoorlugu. Hans Ludvigsenillu siumooraluat Savalimmiormiut niaqummippaa. Suli indkastertuarsinnarput Savalimmiormiut, Finn Joensen aamma piareeqqippoq indkastissalluni. Kisianni Christian Kreutzmannimut tunniuteriaraluarlugu. Christian Kreutzmann nammineq arsaaqqippaa saamiata tungaaninngaanniit siumoorlugu. Anton Mathiassenip tigoriaraluaraa. Edun Dahl Christiansenip anisippaa, Michael Petersenilu maannakkut indkasterpoq. Hans Eeqallu, imaluunniit Anton Mathiassenip qeqqanoorpaa, maannakkut Anton Kreutzmann qeqqaninngaanniit aallarsaaqqippoq. Tunniullugu Ejnar Iversenimut, Ejnar Iversen arsaq tigummiuarsinnarpaa kingumoorlugu Hans Olsenimut. Hans Olsenillu Anton Kreutzmannip tigoriaraluaraa iluatsinngitsoorpaa. Tassalu Savalimmiormiut arsaq angumereeraluarlugu iluatsinngitsoorpaat, kalaallillu indkastertussanngorput. Niels Davidsenip arsaq siumoorpaa. Anton Kreutzmannillu Anton Mathiassenimut, Anton Mathiassenip Ejnar Iversenimut, maannakkullu ingerlapput. Talerpiata tungaanut saassussigaluarput kisiannili Savalimmiormiut backiata arsaq tiguaa. Christian Kreutzmannip tunniuppaa. Kisiannili Ejnar Iversen offsideqqalluni qeqqata tungaani, tassalu Savalimmiormiut frisparkertussanngorput. Qiimmaallaattaassagaluarpoq tassa taamaassinerani isertitsisoqartuuppat. Kalaallit tungaaninngaanniit arsartunut tamanna qiimmannartaqimmat. Talerpiata tungaaninngaanniit Savalimmiormiut saassussipput. Iserteriaraluarpaat, 48 siumooriaraluarpaa. Kisiannili kinguarsimasutta Hans Olsenip tiguaa siumoorlugulu Ulrik Ringstedimut. Ulrik Ringstedip arsaq siumoorpaa maannakkullu Anton Mathiassenip arsaq tigoriaraluarluni inortorpaa. Savalimmiormiullu saamiata tungaani maannakkut saassussillutik. Saamiata tungaani Abraham Hansenip arsaq qeqqanoorpaa kisianni sakkortunaarlugu målit qulaatingaatsiarlugit anisillugu. Tassalu frisparkertussanngorput, imaluunniit målsparkertussanngorput kalaallit. Hans Ludvigsenip siumoorpaa. Taavalu Anton Kreutzmannip atupillallugu tigoqqippaa. Anton Kreutzmann maannakkut saassussisoq målmand kiserngorpaa Anton Kreutzmannip. Kisiannili Ejnar Iversen utaqqigami offsiderpoq målmandi kiserngorukkaluarlugu kalaallit isertitsigajalluinnaqqissaarlutik. Aatsaat taama periarfissamik angitigisumik kalaallit tassa pissarsigaluarput. Torrallavillugu målmand kiserngorullugu iserteriaraluarpaa kisiannili målertarfiit uniorlugit aammalu Ejnar Iversen utaqqisoq. Tassalu arsarnermi minutsit 21 maannakkut ingerlareerput. Kalaallit arsaq tigummivaat, Hans Olsenip arsaq tigummigaa maannakkut naallertorujussuarpoq Hans Olsen. Helge Olsenimik. Savalimmiormiu Helge Olsen. Frisparkertussanngorluni Hans nammineq siumut isimmippaa Michael Petersenimut tunniullugu. Michael Petersenillu arsaartippoq saamiata tungaani Kari Reinheimimik, Savalimmiormiu ullumikkut arsarluarnerpaani ilaasoq. Michael Danielsenip nummer 14-imut, Pianua Poulsenimut tunniuppaa. Pianua Olsen talerpiata tungaani tigummiarpaa. Hans Ludvigsen salloqittariarlugu qeqqata tungaanut iserteriaraluarpaa kisianni Christian Kreutzmannip siumooriaraluarlugu iluatsinngitsoorpaa kisiannili akiuulluavilluni Hans Ludvigsenip malersoqattaaginnavillugit eqqortippoq. Tassalu Savalimmiormiut indkastertitsillugit. Pianua Poulsen maannakkut piareersarpoq indkastissalluni. Paatsoorput taavalu iliminut tunniuteriaraluarlugu iluatsinngitsoorlugu aammalu Christian Kreutzmann tigugaluarlugu arsaq anisillugu. Maannakkut qeqqanoorpaat. Kisiannili målmanditta torrallavillugu Niels Davidsenip arsaq tiguaa siumullu miloriullugu. Kisiannili takusinnaavara Paul Sundskarøp arsaq avammut anisikkaa. Kisianni aamma Savalimmiormiut piareersarunarput arsartuminnik isertitsissallu paarlaassussanik tassa takusinnaavara, Savalimmiormiut pingasut isernissaminnut piareersarput. Anton Kreutzmann maannakkut tiguaa qeqqata tungaaninngaanniit. Anton Kreutzmann saassussivoq. Tassalu Ejnar Iversenip arsaq tigugaluarlugu iluatsinngitsoorpaa. Målmandimullu Savalimmiormiut ilaata nummer 6, Paul Sundskarøp, kingumoorlugu. Aamma takusinnaavara uagut arsartut ilaat Mathias Larsen piareersartoq isissalluni. Tassalu Savalimmiormiut saassussigaluartut Lars Olsvig Madsen akornuserpai. Kisianni Savalimmiormiut arsaq tigummiuarsinnarpaat. Maannakkullu arsaartipput Anton Mathiassenip Anton Kreutzmannimut, Anton Kreutzmannip arsaq tigoriarlugu. Saassusseq tigummiarpaa, tigumminnillaqqissorujussuuvoq arsamik Anton Mathiassenillu siumooriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu. Takusinnaavara Hans Ludvigsen assorsuaq akiuulluartoq. Maannakkullu arsaq siumooriaraluarlugu Savalimmiormiut ilaata akimmisippaa. Michael Petersenip arsaq tigummivaa kisianni ajatsilluni, Savalimmiormiut ajatsilluni. Kari Reinheimip. Maannakkut takusinnaavara arsartussanik isertitsilersut Savalimmiormiut pingasut isilerput. Kalaalerlataaseq Anton Mathiussen iluamik ullumi iluatsitsinngitsoortoq, anilerluni siorna unammisaqattaaratta issaq assut pitsaalluni arsartaraluarpoq immaqa silap nillernera pissutaasimasaq Mathias Larsen maannakkut B-67-iminngaanneersoq siorna Kaassassummi arsaqataasartoq iserpoq. Mathias sukkasuukasiugami imaassinnaavoq tupaallatsitseriataartoq. Tassa siukkaassaaq talerpiata tungaani. Ejnar Ivarsenilu saamiata tungaanut inissippaat. Frisparkerpoq kalaallit, Hans Olsen aallaruteriaraluaraa frisparkertitseqqippoq aasiit taanna Kari Reinheim. Maannakkullu tassa tullissaani taamaasiunik ilimanarsinnaalluni mianersoqqussummik tunineqartussaassalluni. Hans Ludvigsenip siumorujussuarpaa målmandillu. Målmandillu eqqorluinnaqqissaarlugu. Tassuuna savalimmiormiut isertippaat Axel Højgaard aamma Meinhard Dalbo takusinnaavara. Taakku isertikkaat. Taavalu Hans Leo Bartolstovo aamma isertitaalluni. Ejnar Iversen talerpiata tungaanut torrallugillu Mathiup tunniukkaluarpaa kisiannili Paul Sundsgaardip avammungaatsiarpaa tassalu indkastertussanngorlutik kalaallit. Maannakkullu tassa Karl Lyberthip siumoraluarpaa. Taavalu Savalimmiormiut ilaasa attupillassimagamik hjørnertussanngorput. Karl Lyberth hjørnertussanngorpoq maannakkut. Maannakkut isiginnaartusaasinnaavakka qiimmassaasorujussuanngortut. Karl Lyberth talerpiata tungaaninngaanniit saassussisarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit maannakkut qeqqanoorpaa. Tassalu niaqqummeriaraluarlugu iluatsinngitsoorlugu. Maannakkut kalaallit saassussisarnerat akulikilliartortoq malunnarpoq. Kisiannili bakkitta Ulrik Ringstedip inorsaatiginngilluinnarlugu. Kari Reinheim bakkerpaa arsarlu anisillugu indkastertussanngorlugu. Savalimmiormi nummer 13 qeqqanooriaraluarpaa. Axel Højgaardip kisianni iluatsinngitsoorlugu. Tassalu isertitseriaraluarpoq aamma attackini isertoq Hans Leo E. Bartolstovo. Aammalu iluatsinngitsoorlugu. Saamiata tungaanut Hans Olsenip arsaq tigumivaa. Kisianni Hans Leop tigoqqippaa. Savalimmiormiut arlalissuit saassusseriaraluarput. Suli iluatsinngilaat Christian Kreutzmannillu siumoorlugu kisianni siuarsimasup ataasiinnaq siuaqqagami Mathias Larsenip anføreriat Johannes Jakobsen arsaariaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu. Taavalu indkasterpoq. Karl Lyberth talerpiata tungaaninngaanniit. Hans Olsenimut tunniullugu. Karl Lyberth talerpiata tungaaninngaanniit Mathias Larsenimut tunniuppaa. Mathias Larsenillu arsaq atupillaannarlugu anisippaa. Indkastertussanngorpullu. Maannakkullu Hans Olsen ajatserujorujussuarpoq saamiata tungaani, qassissaa Hans Olsen ullumikkut arsarluaqisoq ajatsinnerpoq. Kalaallit frisparkertussaammata kisianni annertunerusumik ajoqusersimannginnami maannakkut nikueqqeriarluni. Arsaaffiup qeqqata tungaanut ingerlavoq. Lars Olsvig siumooraluaraa Savalimmiormiut ilaat tiguaa. Kari Reinheimip arsaq tigoriaraluarpaa kisianni Michael Petersenip arsaq tiguaa. Aammalu isimminnerliorlugu arsaartilluni. Maannakkut Savalimmiormioq. Attackini isertoq Axel Højgaard isertitseriaraluarpoq. Målit uniorujussuarlugit. Arsarnermi maannakkut minutsit 30 ingerlareerput, tassa kvarteriinnanngorpoq, suli isertitsisoqanngitsoq. Målsparkertussanngorput. Kalaallit tassalu Hans Ludvigsen piareersarpoq. Isimmissallugu siumoorlugulu. Sakkortunaanngitsooramiuk. Iluatsinngitsoorpaa. Savalimmiormiut arsaq tigummiuarsinnarpaat. Kisianni Lars Olsvig tassa frisparkertitsivoq, tassa Helge Olsen. Straffesparkfeltip avatinnguatigut frisparkertikkami. Tassa ulorianaateqarsinnaasut tassa tamakkua straffesparkfeltip eqqaatigut frisparkertitsisarnerit. Maannakkut takussavarput nummer 8 Abraham Hansenip imaluunniit Kari Reinheimip qeqqanooriaraluarpaa, kisiannili iluatsinngitsoorpaat. Anton Mathiassen bakkerpaa, Anton Kreutzmannip qeqqanut tunniullugu Christian Kreutzmannimut, Christian Kreutzmannip iluatsinngitsooramiuk. Maannakkut Mathias Larsen talerpiata tungaanut tunniuppaa, kisiannili Ejnar Iversen offsideqasoq qeqqata tungaani. Tassalu Savalimmiormiut frisparkertillugit. Kari Reinheim siumooriaraluarpaa. Tassa Karl Lyberth maannakkut Ejnar Iversenimit siumooriaraluarpaa. Anton Kreutzmannip talerpiata tungaanut tiguaa. Ajattarpaa, Anton Kreutzmann ajattartippoq talerpiata tungaani. Kisiannili isumaqarluta hjørnertussaagaluartoq. Dommeri isumaqarsimavoq linjevogterilu. Målsparkerput, tassalu målsparkerput maannakkut. Målmandiata Per Strømip arsaq siumoorpaa. Lars Olsvigillu ingerlatiinnarlugu. Avammut isimmillugu. Indkastertippaa. Indkasteraluarput kisiannili Savalimmiormiut isimmippaa arsaq anisillugu indkastertussanngorpullu. Kalaallit Hans Ludvigsenip arsaq tiguaa qeqqanoorlugulu Lars Olsvigimut. Lars Olsvigip. Saamiata tungaanut Christian Kreutzmannimut tunniuppaa. Christian Kreutzmannillu akulloqquteriarluni qeqqanoorpaa. Kisianni Savalimmiormiut arsaq tigoqqippaat. Talerpiata tungaatigut bakkip Michael Danielsenip siumoorpaa. Kari Reinheimillu maannakkut qeqqanooriaraluarlugu. Tassalu nummer 10, Heli Olsen, torrallavillugu isertingajalluinnarpaa kisiannili kinguarsimasut attupillakkamiuk hjørnertussanngorlutik. Minutsit aqqaneq-marluinnanngorput soraarnissamut, tassalu suli isertitsisoqaratik. Oqaatigisinnaallugu uanga maannakkut 1980-imi ukiut pingasut matuma siorna malinnaasimagama kalaallit iluamik niaqorsorlutik arsarluarnerujussuusut Islandimiinnerminninngaanniit. Tassa taamatut inerneqassapput isumaqarpunga angusaat pitsarujussuusut. Torrallavillugu Niels Davidsenip niaqommillugu arsaq anisippaa indkastertussanngorlutillu Savalimmiormiut. Michael Danielsenip siumoorpaa. Savalimmiormiut qeqqanooriaraluaraa Karl Lyberth talerpiata tungaani arsaq tigummivaa torrallavillugulu. Qimmoriaraluarlugu iluatsinngitsoq Hans Olsen arsaq tigoqqippaa. Hans Olsenip qeqqata tungaanut suli arsaq ingerlappaa tunniullugulu Michael Petersenimut, Michael Petersen Hans Olsenimut tunniuteqqeriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu. Tassalu Meinhard Dahlboep arsaq tiguaa qeqqata tungaanullu tunniuteqqillugu Meinhard Dahlboemut uterteqqeriaraluarpaa. Uterteqqippaa aammalu taassuma kingumoorlugu. Maannakkut Savalimmiormiut arsaq tigummigallarpaat. Kisiannili arsaarnera Hans Erik Olsenip angumeqqalaarlugu Hans Ludvigsen tunniuppaa, Hans Ludvigsenillu Anton Kreutzmannimut tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu Abraham Hansen tunniullugu. Taassumalu aamma iluatsinngitsoorpaa maannakkut. Aina Iversenip arsaq tigoriaraluarpaa iluatsinngitsoorlugu Mathias Larsenillu aamma arsaq uniutsiarlugu. Kisianni Anton Kreutzmann assut iseramik akiuulluaqisoq. Assut malunnartumik iluaqutaagaluarpoq. Maannakkullu Karl Lyberthip kalaallisaasusseqqipput, Karl Lyberthillu Aina Iversenip saamiata tungaanut tunniuppaa, Aina Iversenillu qeqqanooriaraluarpaa, Savalimmiormiorlu kinguarsimasoq eqqortoorlugu. Kisianni arsaarteqqipput. Christian Kreutzmann saamiata tungaanut tunniuteriaraluarpaa, akeqqanilu eqqortoorlugu. Abraham Hansenillu siumoorpaa. Axel Højgaardip tiguaa talerpiata tungaaniillu saassusseriaraluartoq Hans Erik Olsenip torrallavillugu unitsippaa arsarlu anisillugu. Minutsit qulingiluaannanngorput. Utoqqatserpunga. Minutsit qulingiluaannanngorput soraarnissamut, tassalu suli isertitsisoqaratik. Hans Erik Olsenip arsaq tiguaa. Kisianni Savalimmiormiut arsaq aamma tigoqqillugu. Kari Reinheim ullumikkut arsarluarnerpaat oqaatigineqarsinnaasoq arsaq qeqqanoorpaa saamiata tungaaninngaanniillu maannakkut Hans Leo E. Bartholstrup qeqqanoorpaa. Abraham Hansenillu isertitseriaraluarpoq. Kisianni målmandi Daniel Davidsenip torrallavillugu arsaq tiguaa siumoorlugulu. Michael Petersenip saamiata tungaanut arsaq tiguaa tunniullugu Mathias Larsenimut. Mathias Larsenip aallaruppaa arsaq. Mathias Larsenip aallarukkaluarlugu arsaq inorsaatigilaartoorpaa akeqqallu arsaq tiguaa. Christian Kreutzmannillu talerpiata tungaanut Karl Lyberthimut tunniuteriaraluarpaa. Hans, maanna Ulrik Ringsted saassussivoq talerpiata tungaani. Ulrik Ringsted måleriarpoq ungasianinngaanniit. Ai, målmand attupillalaaginnarlugu. Målmandip annaateqqalaarpaa, tassalu Ulrik Ringsted isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Maanna 30 meter missaaninngaanniit. Kalaallit hjørnertussanngorput, Aina Iversen piareersarpoq hjørnertussanngorluni, imaluunniit Hans Ludvigsen. Torrallaavillugu Ulrik Ringsted isertitsingajalluinnarpoq. Maannakkut Hans Ludvigsen piareersarpoq hjørnerluni, kisiannili Savalimmiormiut eqqoqqippaa. Tassa hjørnertussanngorput aappassaani. Tamatumuuna Karl Lyberth aalajangersimasumik hjørnertartuusoq ullumikkut hjørneriartorpoq. Aallartinnginnermini isumaqatigiissutigaat Karl Lyberth saamiata tungaaniillu talerpiata tungaaniillu hjørnertartuusoq maannakkut hjørneriartorpoq. Qeqqanoorpaa portungaatsiartumik. Anton Kreutzmann niaqummippaa Aina Iversenillu angumerinngitsoorpaa, tassalu målsparkerlutik. Savalimmiormiut maannakkut saamiata tungaani pitsaanersaat ullumikkut Kari Reinheim saassussivoq, kisiannili iluatsinngitsooramikku Christian Kreutzmannip arsaq tiguaa. Siumooraluarlugu taama Savalimmiormiunut tunniuttoorpaa. Meinhard Dahlbo talerpiata tungaanut Michael Danielsenimut tunniuppaa. Taassumalu Axel Højgaard aamma talerpiata tungaanut tunniullugu, tassa taakku anden halvlegimi isertut. Axel Højgaard qeqqanooriarpaa. Maannakkut qeqqata tungaanut inissisimasoqanngimmat Anton Kreutzmannip arsaq tunniuppaa, Mathias Larsenillu arsaq tigullugu. Siumoorpaa. Aina Iversen saamiata tungaanut kisimi. Aina Iversen tamaviannguat arsaq angumeriaraluarpaa, kisiannili sakkortunaartoorlugu. Anorrimik aamma ikiorserneqarluni tigutaavoq indkastertussanngorluni. Maannakkut takusinnaavara Christian Kreutzmann taarserneqalersoq. Tassalu Christian Kreutzmann maannakkut midtbanemiittoq qeqqata tungaanut arsartoq anilerpoq, takusinnaavaralu CF-70-iminngaanneersoq Jakob Reimer, nummer 17, isertoq. Jakob Reimer. Midtbanemi saamiata tungaani isertinneqarpoq. Savalimmiormiut arsaq tigummiuarsinnarpaa kisianni offsideqqallutik. Talerpiata tungaani Axel Højgaard. Kisianni Jakob Reimer tassa siullerpaamik maannakkut arsaq tiguaa salloqittaraluarlugulu iluatsinngitsoorlugu kisianni akeqqani. Akeraata arsaq. Avammoorpaa kalaallillu indkastertussanngorlutik. Maannakkut soraarnissamut minutsit sisamaannanngorput. Tassalu assigiinnarlutik tamarmik susaartut manna tikillugu. Savalimmiormiut talerpiata tungaatigut saassusseqqipput, Helle Olsen arsaq tigummivaat. Iluamik kisimiilluni kisiannili Jan Hans Olsenip angumereqqalaarlugu arsaq anisippaa hjørnertillugu. Savalimmiormiut hjørnertussanngorput. Tamakkua tassa saassusseriataartarnerit arsartutta nakkutigilluinnagassaagaluit ulorianarluinnaqqissaarput isertitseriataarnermut kinguneqarsinnaallutik. Maannakkullu tassa Pelle Olsen talerpiata tungaaninngaanniit hjørnerpoq. Kisianni Jakob Reimerip aatsaat isertut torrallivilluni niaqummillu aniseqqippaa maannakkullu tassa Savalimmiormiut aappassaa hjørneqqittussanngorput. Tassa målmandi torrallaavilluni tiguaa, målmandi Niels Davidsenip assorsuaq ullumikkut arsarluartutut oqaatigineqarsinnaasup torrallavillugu arsaq tiguaa maannakkullu talerpiata tungaanut Ulrik Ringstedimut miloriullugu. Ulrik Ringsted aatsaannguaq isertitsingajalluinnartoq siumoriaraluarpoq kisiannili arsaq akeraanut tunniunneqarpoq. Målmandillu Johannes Jakobsenimut miloriuppaa. Soraarnissamut minutsit marluinnanngortullu. Anton Kreutzmann qeqqaninngaanniit. Anton Kreutzmannip arsaq tigunngitsoorpaa arsaarneqarluni. Hans Olsenip arsaq tiguaa siumoorlugulu Mathias Larsenillu angumerinngitsoorlugu. Aamma Hans Olsen tigoqqippaa siumoorlugu kisianni akeqqaminnut tunniuttoorpaa. Tassalu nummer 8 Abraham Hansenip maanna qeqqata tungaaninngaanniit saamiata tungaanut tunniuppaa Paul Sundskarumut. Taassumalu ingerlateqqikkaluarlugu. Kisianni kalaallit maannakkut saassussipput. Mathias Larsenip iluatsinngitsoorpaa. Savalimmiormiut saassulleqqillutik Abraham Hansenip qeqqanoorpaa. Nummer 13 Axel Højgaard isertitseriaraluarpoq kisiannili aamma Kari Reinheim isertitseriaraluarpoq målit uniungaatsiarlugit. Tassalu maannakkut soraarnissamut dommerip nalunaaqutaq unitsisimanngippagu minutsiinnanngorpoq soraarnissaanut tassalu isertitsisoqaratik. Maannakkut tassa Ejnar Iversenip arsaq malippaa. Jakob Reimerip arsaq tiguaa. Tassalu ajatsikkaluarluni dommeri sigganngitsoorpoq. Axel Højgaardillu talerpiata tungaaninngaanniit arsaq aallaruppaa. Tassalu Savalimmiormiut minutsit affaannanngortorlu soraarnissamut hjørnertussanngorput. Axel Højgaard piareersarpoq isimmitsissalluni, tassalu kalaallit mianersorluinnaqqissaartariaqassapput assigiinnarmik arsarneq inerneqassappat. Niels Davidsen avalappoq. Tassalu Michael Petersenip arsaq isimmeriaraluarpaa siumoorlugu. Talerpiata tungaani Anton Kreutzmannip avammoorujussuarpaa arsaq. Tassalu maannakkut sekundilersuutiga uanga minut 45 sekundillu sisamat arsariaraluarput. Maannakkut Savalimmiormiut qeqqanooriaraluarpaat inuttassaqaratillu. Indkastertussanngorput kalaallit. Qularnanngitsumik paarlaasoqarnerani Anden halvlegimi dommerip ilasimassavaa arsarneq. Jakob Reimerillu arsaq. Maannakkut tiguaa kingumoorlugu Lars Olsvig, Lars Olsvig siumoorlugu. Kisiannili Meinhard Dahlboep arsaq niaqummillugu siumoorpaa. Tassa dommeri siggarluinnalersoq takusinnaavara maannakkut. Tassalu kalaallit arsarnerat, Savalimmiormiut arsarnerat ullumikkut siulleq assigiinnarmik inerneqarpoq. Ajugaasoqaratillu ajorsartoqanngillat, assigiinnarput. Kisianni aasiit isiginnaartut naammagisimaarpalunngilaat taamallu angusaat naammaginartigisoq eqqarsaatigisariaqarlunilu aamma sapaatip akunnera kingulleq Savalimmiormiut qallunaallu arsarmata assigiinnarsimammata tamarmik ataaseqarlutik isumaqarpungalu uanga ullumikkut periarfissagut annertoorujussuusimasut isertitsingajalluinnartarsimallutalu. Taamaalilluta Nuumminngaanniit, Nuup arsartarfianinngaanniit aallakaatitsinerput tamaanga killeqarpoq. Sapaatiuppat takkuteqqikkumaarpugut. Tamassi inuulluarisi.